Ikaze nanone muri Bright English Program. Uyu munsi dufite isomo rya 14 rya programme yacu ku gice cya kabiri, aho turi kwiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza. Mu isomo riheruka twari twize ku magambo atangirwa n'inyuguti ya M. Uyu munsi noneho turiga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'icyongereza atangirwa n'inyuguti ya N. Muri aya magambo harimo ayerekeye places, aribyo kuvuga ahantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo narrow. Narrow. Dusoma narrow. Narrow. Iri jambo rivuga ahafunganye. Imbusane y'iri jambo ni ijambo wide. Wide. Dusoma wide. Wide. Ijambo ryo rivuga ahagutse. Ni n'ijambo kandi broad. Broad. Dusoma broad. Broad. Naryo rikavuga ahagutse. Hari kandi n'ijambo north. North. Dusoma north. North. Iri jambo rivuga amajyaruguru. Imbusane y'iri jambo ni ijambo south. South. Dusoma south. South. Iri ryo rivuga amajyepfo. Hari kandi n'amagambo yerekeye people, aribyo kuvuga abantu. Muri aya magambo dusangamo ijambo nervous. Nervous. Dusoma nervous. Nervous. Iri jambo rivuga ufite ubwoba. Ni n'ijambo kandi fearful. Fearful. Dusoma fearful. Fearful. Ijambo twabonye ku mbusane z'amagambo atangirwa na F. Imbusane y'iri jambo ni ijambo calm. Calm. Dusoma calm. Calm. Iri jambo rivuga utuje. Ni n'ijambo kandi relaxed. Relaxed. Dusoma relaxed. Relaxed. Hari kandi n'ijambo normal. Normal. Dusoma normal. Normal. Iri jambo rivuga ibisanzwe cyangwa se ibiteye mu buryo bumenyerewe. Ni n'ijambo kandi usual. Usual. Dusoma usual. Usual. Imbusane y'iri jambo ni ijambo abnormal. Abnormal. Dusoma abnormal. Abnormal. Iri ryo rivuga ikidasanzwe cyangwa se giteye mu buryo butamenyerewe. Ni n'ijambo kandi unusual. Unusual. Dusoma unusual. Unusual. Hari kandi n'ijambo new. New. Dusoma new. New. Iri jambo rivuga igishya. Imbusane y'iri jambo ni ijambo old. Old. Dusoma old. Old. Iri jambo ryo rivuga igishaje. Hari kandi n'ijambo niece. Niece. Dusoma niece. Niece. Iri jambo rivuga umwisengeneza, ari we mwana w'umukobwa umuvandimwe wawe. Imbusane y'iri jambo ni ijambo nephew. Nephew. Dusoma nephew. Nephew. Iri ryo rivuga umwishywa, ari we mwana w'umuhungu w'umuvandimwe wawe. Hari kandi n'amagambo yerekeye objects, aribyo kuvuga ibintu. Muri aya magambo dusangamo ijambo noise. Noise. Dusoma noise. Noise. Iri jambo rivuga urusaku. Imbusane y'iri jambo ni ijambo
silence, silence. Dusoma silence, silence. Iri ryo rivuga uguceceka bijyanye no kuba nta majwi ahari. Hari n'ijambo kandi need, need. Dusoma need, need. Iri jambo rivuga igikenewe. Imbusane y'iri jambo ni ijambo abundant, abundant. Dusoma abundant, abundant. Iri ryo rivuga igihari ku bwinshi. Hari kandi n'ijambo nothing, nothing. Dusoma nothing, nothing. Iri jambo rivuga ntacyo cyangwa se nta na kimwe. Imbusane y'iri jambo ni ijambo everything, everything. Dusoma everything, everything. Iri ryo rivuga buri kimwe cyangwa se buri kintu. Hari kandi n'ijambo nobody, nobody. Dusoma nobody, nobody. Iri jambo rivuga ntawe cyangwa se nta n'umwe. Imbusane y'iri jambo ni ijambo everybody, everybody. Dusoma everybody, everybody. Iri jambo rivuga buri wese. Hari kandi n'amagambo yerekeye actions, aribyo kuvuga ibikorwa. Muri aya magambo dusangamo ijambo notice, notice. Dusoma notice, notice. Iri jambo rivuga kwita ku kintu. Imbusane y'iri jambo ni ijambo ignore, ignore. Dusoma ignore, ignore. Iri ryo rivuga kwirengagiza. Ni naha dusoreje isomo ry'uyu munsi. Twize gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya N. Mu isomo ritaha noneho tuziga gusoma no gusobanura imbusane z'amagambo atandukanye akoreshwa mu rurimi rw'Icyongereza atangirwa n'inyuguti ya O. Mbashimiye ko mwaje, ni aho ubutaha muri indi somo.